โอเคแล้วยังบรรทออจมูกนังวิดีโอที่5ในขนม form invoice บางจังบรรทออปีต่างอันนี้บางดีไซน์ปอบนี้ให้นักทุกการลบฟิลมูจมูกในขนม table invoice รุ่ยหายเอาไว้ได้ยังเติร์ดเพื่อบรรทออคือยังเติร์ดทุกการสั่งเซกูดดัมเบย์เอาตัวบานระดับพอลติดตามดมรายการบางจังดมรายการเราบอกยังนั่งกูเชียวไว้บางอุติฮอในเป็นนี่คือนี่คือเชียร์ตารางเอา form ลบตำแหน่งมันจังจังคือแต่ชนคือจิตตัวเต้คือยังแม่จันมวยบริษัทเราในจังโดชุมว่าแต่ชนโดมาหายเลยไงบัตรออโต้ไงออโต้หายประตอมอันที่คือยังเจอเรื่องตุ่มนั้นยังรู้ก็เสยตุ่มนั้นแต่ยังจังลุ่มบ่าจุดที่ยังมั่งจังไทเกอร์บ่าจุดไทเกอร์ชั้นจำนวนมวยดำหลายแปดสิบบ่าชั้นยังไอทุกการกายจำนวนรู้ก็กายในปริมาณมันจังเนี้ยกายจำนวนในปริมาณแต่ตามดำเนินการเยอะรู้ก็มีการดิสคาวน์แต่ละมุกตุ่มนั้นมวยนั้นยังไอจุดมาบ่าจังอุติยมดักไว้นี่ปีบ่าหายแอดมาบ่าจังเราไปได้ยังแอดคือมีในท่าตั้งแต่ในระบบยังตระบันบินโจนึกขนมตราง invoice นึง invoice detail ละบ่ามีท่าตระบันบินโจขนม invoice นึง invoice detail หายบ่าคือลิโก้ลิปีงานจิ้มไก่บัดนึงชุมวัตถุจนหายมูลทิศคือชุมวัตถุนิ่งจำนวนดำหลายอย่างต่อให้นึกขนมนั่งไปยังจังดูตุนิ่งเซนทิศดูที่หัวโฟนบ่าปีทิศยังแอดมาบ่านี่คือสรุปบ่าคือโจมาตั้งอ๋อให้วินทุกการสับโตตาละเยอะให้หนึ่งอามาอันไกลนี่บ่าอามาอันไกลนี่สรุปไปเยอะแต่มาดองสรุปสับโตตาจบนี่คือมินิฮะสรุปอินวอยเลขปีตาดำไรสรุปเป็นประมาณนะบ่านี่คือชีวัตถุบ่มน้องได้ยังจองบ้านให้วัตถุบ่มน้องประต้อแต่ตรงตัวหนึ่งเพย์แต่ตรงหนึ่งรีแมนนี่คือยังหนึ่งประต้อติดนึกนองวิดโอกร้อยได้ยังตกพอมีต่อในนักขนงตรางเพย์เมนต์ให้นักตรางเทรนซิชันปัจจัยสุดท้ายตาเอาไว้ได้ยังเหมือนให้ปกป้องเนี่ยยังพออย่างไม่ชิ้นหนึ่งบ่งคือยังบางฟอร์มเอาไว้ได้ยังเมื่อเคยคือหลายนิสโซนดีโฟลต์ก็คือโซนก็เนี้ยโซนบ่าดีโฟลต์คือโซนคือดังใบอาจเอาวิวโซนหลายนิบ้านคือต้องเอาในตัวเซโก้หรือฟอร์มโหลดเอาทิชควอลิตี้สมาร์ทหนึ่งโซนนะทิชควอลิตี้สมาร์ทโซนจังต้องเอาในใจใส่หายeven บ่า properties event on load บ่าจังยังสิเซโกในក្នុង form load ដាក់ថា me dot take quantity ស្មើ0អានឹងកូដទី1បាទបន្តមកទៀតគឺកូដបន្តកូដបន្តគឺយើងបាទសរសេរកូដនៅក្នុងនេះបាទអីអានេះដូចយើងសរសេរហើយហើយកាលពីមុនណាហ្នឹងហើយយើងសរសេរហើយហើយពេលយើងចុចអាណាមួយគឺវា load តម្លៃនិង discount របស់យើងប៉ុន្តែអ្វីដែលបន្ថែមនៅក្នុងហ្នឹងគឺនៅពេលដែលយើងស្លែណាមួយគឺវាផ្លាស់ប្ដូរកន្លែង quality នេះទៅជា default មួយវិញបាទ default មួយវិញអញ្ចឹងយើងសរសេរកូដបន្ថែមកន្លែងហ្នឹងគឺនៅក្នុង event after update នៃ combo box របស់យើងអញ្ចឹងយើង click លើ combo box ហើយយក event after update បន្ទាប់មកទៀតគឺយើងបន្ថែមកូដមួយជួរគឺដាក់ថា me.takequantity ស្មើ1បាទ take me.takequantity ស្មើ1បាទនេះគឺកូដទី2បាទហើយចំពោះកូដទី3បាទកូដទី3គឺវាកាត់ឡើងនៅលើប៊ូតុង add item បាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចបែបនេះគឺយើងកែចំនួនអីចឹងទៅគឺយើង add នៅពេលដែល add គឺមានន័យថាយើងនឹងធ្វើការបញ្ចូលទី1គឺបញ្ចូលទិន្នន័យចូលទៅក្នុង table invoice បាទដែលមានដូចជា invoice ID invoice date និង customer បាទចូលក្នុង invoice ID ហើយបញ្ចូលទី2ហ្នឹងគឺវាបញ្ចូលទៅក្នុង invoice detail បាទ invoice detail invoice detail នេះគឺមានឈ្មោះតំណែងចំនួនតម្លៃហើយនិង discount បាទនៅក្នុងពេលតែមួយពេលដែលយើងចុចលើប៊ូតុង add បាទអញ្ចឹងចុចលើប៊ូតុង add បែបនេះបាទអញ្ចឹងវាចូលណាវាចូលហ្នឹងហើយក្រោយពេលដែលយើងចុចទៅលើអាណាមួយទៀតយើង add ទៀតគឺវាបញ្ចូលបន្តទៀតបញ្ចូលហើយគឺវានឹងធ្វើការសរុបឲ្យយើងបែបនេះបាទប៉ុន្តែបើសិនជាករណីយើងចុច add បែបនេះបាទដោយកន្លែងនេះប៊ូតុងសំទោសកំបោបុកនេះអត់មានតន័យសោះគឺវានឹងចេញផ្សារមួយឲ្យយើងថា please choose item to sell បាទមានឲ្យយើងមិនអាច add ព័ត៌មានចូលក្នុងនេះបានទេដរាបណាយើងអត់ទាន់ select កន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងពេលយើង select គឺវាត្រូវការចេញ message នេះដោយសារយើងអត់ទាន់បាន select សំទោសពេលដែលយើង click លើនេះគឺវាចេញ message នៅពេលដែលយើងមិនទាន់បាន select តន័យនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងមានន័យថាពេលដែលយើងចុច click លើប៊ូតុងនេះកូដទី1ដែលយើងត្រូវសរសេរគឺយើងត្រូវសរសេរឲ្យវាចេញ message សិនបើករណីវាអត់មានតន័យនៅក្នុងនេះបាទអញ្ចឹងបើសិនវាអត់មានតន័យទេគឺវាចេញ message
tôi từ vấn bởi vì miền tình ấy bà viết nên thôi cả add cho được nóng table invoice nâng table bà invoice detail hai list box mùi ní vì miền tí bằng hàng từ nấy trên phí invoice nâng invoice detail vô một bằng hai được nóng đi vệnh bà vô một bằng hai được nóng đi vệnh và tập mà tiết bộ ọp ní miền tí xâm bạp thôi cả sợ rốc nơi xa mặt tốt nơi sắp tổ tài bà ní cứ chia cô đáo được nóng cái lại một tông add item và lấy những chập đạm thì mới cứ dừng click lờ viết hay trình message và tránh dừng cho lờ design ví dụ từ ở cái prop chế hỏi cho lờ một tông nấn property event on click và tránh event on click cứ dừng say code mà if me dot combo select item và bộ combo box nấn cứ chúng ta combo box select item smart tổ tế được có ignal và smart true mình bảo sân chia bộ ọp mùi nấn viết tổ tế và tổ tế nút viết nâng bằng hai message box mũi sẽ xây xa bạp ní hơi dừng ai combo box rồi bỏ dưỡng nâng set focus và hơi dừng chạy trên bí bị sạp mùi nâng sần và vì dừng ok bật tông này hết cứ dừng chạy trên bị sạp tôi tự vấn bà sân trí và vì ọt tổ tế để vì miên tình này và chứ bởi miên miên tình này dừng thôi cả bình chô tình này chỗ được nóng invoice và nâng invoice detail và chứng cô đồng bây thua ca sẽ xe bởi cho tên này tự can invoice cứ dân xe bị xa ạch chữa đo dân pra current db và current db dot execute mình hãy viết chia code mũi đồng bây run actual run bị xa ạch chữa là dân xe không nè và run actual nè actual dân xe không tuyên cái đó bị insert into chân tay và chứng cô đa thì mới cứ dân bởi cho tên này cho tôi không thể bởi invoice chứng current db dot execute run và dân run actual statement này mũi và HL này cứ insert into chứ mình này hát chia actual select xong tốt actual bình cho tuần này actual bình cho tuần này cứ insert into TBL invoice mình hãy dựng bình cho tuần này tập can table invoice đại dân cầm nọt đầm lái cứ tìm mỗi invoice ID TP cứ invoice date đang tìm bấy cứ customer đại invoice ID này cứ dân dấu đầm lái chính phí text invoice để mình được nóng form invoice đồ bảo dưỡng hay invoice date cứ dân dấu tuần này chính phí text d để dựng mình được nông form invoice date dựng đấy hay nâng mối tiếp cứ dựng vô trên p combo customer cứ chia combo bọc mối đại dựng chơi ra chung một hạ tệ trốn nơi khăn lời bạn cứ lại đi và chẳng mình đi thà video tên này trên p thì mối invoice id text id lại đi text date hay nâng combo customer nơi lại đi và nâng cứ tìm mối và tìm mối nâng cứ mình hay bị bình chốt tên này được nóng table invoice và hai prom chủ mới kia cứ vì đang thua ca bình cho tuần lấy cho tuần can table mới tiếp cứ table invoice detail và current db dot execute và dừng run actual mới cứ insert into table invoice detail và được kia nhưng được không invoice detail là bao nhiêu đây xa ta vì miền ở đôi chia trang field chiên invoice và miền đôi chia id miền đôi chia invoice id miền đôi chia item name miền đôi chia quantity miền đôi chia price miền đôi chia discount và tăng bất id này tại ngọc nên mạch đã các bạn này chạy sẽ đáy phần tay đời xa tại dương chơi chạy đạp tập bốn tại hai hay là mỗi đồng bài xung con lý riêng này ở nơi tổng linh thì dùng màn độ chính phóng cư dương ảnh đại đi chào dân đấy được chứ này với dương bởi cho tình đấy sẽ đạp ô tô nằm bờ này cư dương ở trang bởi cho mình chẳng bị lịch ô tô ở dương chẳng phải dương xe phía xa actual cư dương ở trong bạch đã cầm nọt đầm lại via lịch bảo mạng này thuộc bệnh đã có cả đại hình chứng miền đây tha bây dân sẽ actual cứ dân ở trời cầm nọt phía nạc lá để dân trời bị chỗ cứ tìm mối invoice ID invoice item name và quantity price and discount hình chứng phê đây dân sẽ code trong cái lại nâng cột được hiện đại và design view code hình chứng dân current db insert into table say detail chứng dân cầm nọt tái phía nạc để dân chọn bình chỗ và miền đôi chỉ item xong tốt invoice ID item name quantity price and discount chứng cầm nọt đầm lại vía cứ tìm mối invoice đi dân ở video 8 ấy kế text và text invoice để mình là form rồi bỏ dưỡng và đọc bê là item name cứ dân vô trên pi combo bọc đại dân select cho ra chung một tùm này nâng cứ combo item select và hai nâng chung nún cứ dân vô quantity để dân bởi chỗ rồi có default smart mùi nâng cứ smart nâng mi dot text quantity hai price cứ load nó không take price hay discount cứ vô trên bị take discount và nếu cứ dân ai bị chỗ được nóng và bị chỗ được nóng table và table và invoice detail và invoice detail và chứ về để dân cho add lại này cứ về bị chỗ
bà cứ việc phải cho tuần lấy cho được nóng thì mới cứ invoice thì biết cứ invoice detail bà và tao mà tiết cao phê bởi cho hai cư nó không có đá đi bằng đá nó dân thua ca bằng hàng bằng hai từ lần đây để dân bàn bình cho hai nước ao viên bằng hai này là list bọc này vậy bà bằng hai này là list bọc này vậy bà bằng hai này là list bọc này vậy chẳng biết này tha đồng bây ở viên bằng hai này là list bọc đời xa từ list bọc này hả với được nhầm trời cá vô ta ai thầm ném quantity price discount hay nâng sắp tổ ta lên bản chân nó không biết cư dân đừng thua ca bằng cách query muối bà bên hai dòng ọt tiên trên vị thép bó thế của cana dân tiên trên vị thép bó dân ở lại bằng cách sắp tổ ta lên mà này bà phụ nữ nông invoice detail chứ ở mình sắp tổ ta thế nhưng chứng khi nhầm bằng cách nơi query muối đại query nâng tiên tình này trên phí invoice detail bà đưa vô bà chẳng nhầm chỗ mà query được nhầm bằng cách hỏi chẳng tự ọc này chế hãy create bà đưa nhầm bật này cho sẵn bà chứ create query design hay dùng vô trên phía cái invoice detail hay dùng vô crop field mà bà crop field dùng lực lên tại ID bà nè vô invoice ID invoice item này mình tới đôi ở vậy được nhiều bạn vô hai được không đi bà đấy cứ học nhóm bà nè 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 ok cứ dùng vô invoice ID item name quality price discount và tạo một tiết nhóm thuê ca bằng cách nữ sub total bà nhóm bằng cách field sub total mỗi sub total cho quality con ở price dot discount hay vô quality con ở price dot discount được dùng clock print cả basic nhé nè bạn chứ khi thuộc bài nâng đã cho một tháng query sell item bà và to mà tiền nó không cột dừng đọt đá bà nó không cột dừng đọt đá nè cứ dừng bà cứ dừng sẽ cột bật to cứ dừng tra ca bằng hai là lỡ form rồi bao dưỡng nè bằng hai mà lỡ list box nè chứng list box nè cứ bị tra tiền tình lấy chính phí query sell item nè chứng nằm bây giờ tiền tình lấy chính phí query sell item cứ dừng đã máu mi dot list bà nè mi dot list select item rồi bao dưỡng bà dot rõ sót bà phổ hộp tên này bà viết cứ dân select bà chứng dân ở vô crop field tới dân vô tại item name chứng invoice đi dân ở vô tới vô item name vô quality vô price vô discount hay đang sắp total đi từ tại bằng cách chính pi query sell item bà chính pi query bao giờ nâng hay dân cầm nọ lẹp khán cứ dân từ 8 invoice ID đại dân cầm phóng tái bà cầm phóng tái bằng cách bà chứng vé invoice ID mà nâng mi dot take invoice ID bà cứ nó không invite đi thì dừng từ bài bằng cách hai dừng cầm nọ ở việc làm head smart true nâng list select item nâng clone count column count nâng smart prime và chắc là nâng mặt đậm nạn nhé mặt đậm nạn chắc về đây dừng phương bài nâng mắc cứ về đây dừng select từ đây hai dừng cầm nọ chuẩn muốn add mắc cứ việc bằng hai như là list box này và nơi là list box này và này cứ code và code nó không ca ca để add item chỗ và add item chỗ về để add cứ bị mình process bay rướng tìm muối và đại dương ban diện thì mình cứ bay rướng tìm muối cứ bị add tên này nè invoice ID invoice date hay năng customer cho không thể bỏ invoice hay thì biết cứ bị add item name quantity price discount cho được nóng invoice detail hay thì bấy cứ việc thuê ca tin dục tên này chính phí query đại dương bằng card đại tin tên này chính phí invoice detail đại vô invoice ID item name của thi price discount sub total và dùng card ban chỉ sub total mũi tiết được nóng query mũi này và tập mắt cứ dương rồi sẽ cốt đồng bây phần bằng hai là list bóng đi đòi vô tại item name của thi price discount nâng sub total để và dùng vào bằng hai và tập 8 cốt để dương ban sẽ xế và được nóng này và được nóng này nhé anh chân tưởng ọc này anh mở cốt nâng ban lấy những bật tiền đi sân và đồng bây giờ tưởng ọc này sử dụng mở cốt và nít cứ cốt đồng bây dương và nè phần nặng đấy, nên phần nặng cứ mình hạ bảy cột, cột thì muối, thì phí thì bảy, tam bất bị cột, thì sâu nó cứ cột chạy đấy, cột chạy ở tờ tề, bà nó dâng vô lấy, bà ấy cột hơi, ốc này ai mơ làm bảy xe bàn này nhé, mơ bảy xe bàn dâng ai xa cho xa làng mơ đấy nhé, ok, mình chẳng cho đo cột thì pram được nồng nắng cứ dâng tờ ca ở, bà tờ ca ấy kế cứ tờ ca ai bỏ ốp mũi nè bỏ ốp amount và bỏ ốp amount sma nâng ấy ghế thì họ thà chụp mà add và sma nâng port bông nè nè và chứng dương ban riêng rồi hỏi cả riêng từ lửa form ấy ghế all item á chạm ấy for all item dân cho trên bạc để mang tùm lĩnh lại nế sở rộp và chứng cốt đôi tật nha tên nế cốt đôi tật nha tế chứng lại nế dân sẽ cốt bạc nế cứ sẽ cốt bạc nế và lấy chúng bạc ấy mới cốt lại nâng tên nào vào đấy
template ណា okay នេះ គឺ យើង dim var total occurrence c ហើយ dim var role as integer បាទ អញ្ចឹង យើង copy អានោះ មក ដាក់ មក copy អា code ដែល យើង សរសេរ កាល ខ្ញុំ ពន្យល់ ក្នុង video មុន នៅ ក្នុង form all item យក មក ដាក់ មក ហើយ អ្វី ដែល យើង ត្រូវ កែ គ្រាន់ យើង កែ ទៅ លើ នេះ list box យើង គឺ list box 1 គឺ ឈ្មោះ ថា list sale item របស់ យើង វិញ ហើយ list box sale item បាទ កែ តែ ប៉ុណ្្នឹង ហើយ កន្លែង នេះ យើង ដាក់ ជួរ ដែល យើង ចង់ បូក ជួរ ទី ប៉ុន្មាន ជួរ ទី 4 អញ្ចឹង ដាក់ ជួរ ទី 4 គឺ ជួរ ដែល យើង ចង់ បូក គឺ ជួរ នេះ ជួរ sub total ណា ជួរ sub total គឺ បាទ ជួរ sub total នេះ 0 1 2 3 4 បាទ អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា កន្លែង ហ្នឹង យើង កែ មក លេខ 4 វិញ មក ចប់ នេះ លេខ 4 ហើយ ឲ្យ យើង កែ កន្លែង នេះ ដាក់ ថា mi dot take amount អេ mi dot take amount ស្មើ var total បាទ តែ ប៉ុណ្្នឹង គឺ ចប់ ហើយ បាទ បន្ទាប់ ពី ហ្នឹង គឺ យើង កំណត់ ឲ្យ ពេលដែល យើង ចុច add button ហើយ គឺ យើង កំណត់ ឲ្យ combo box select យើង ស្មើ ទៅ វិញ take price យើង ស្មើ 0 វិញ take discount ស្មើ 0 take quality ស្មើ 0 វិញ ហើយ end if ចប់ បាទ end if ចប់ បាទ នេះ មាន ន័យ ក្រោយ ពេល ដែល យើង ចុច ចេះ ហើយ add បាទ អញ្ចឹង នេះ ទៅ នេះ 0 0 បាទ add នេះ 0 0 នេះ ទៅ វិញ បាទ នេះ គឺ ជា code ដើម្បី ឲ្យ ទាំង អស់គ្នា អាច ធ្វើ ការ បង្ហាញ បែប នេះ ណា អូខេ អញ្ចឹង អរគុណ ទាំង អស់គ្នា ជួប គ្នា ជាមួយ នឹង វីដេអូ បន្ត ទៀត អរគុណ